Cun cheuhra cheukhat pek lo ding ma pek ding ti cu cheuhra cheukhat ti hi Bible te chungah biakam hlun in ai thawkmi si i biakam thar na zoh si ahcun cheuhra cheukhat hi voi riat lawng a um. Voi nga hi Hebrew dal Hebrew dal sarih ah na hmuh lai. Voi nga voi thum hi thawngṭha na hmuh lai. Cheuhra cheukhat timi biakam thar ah voi zeidah um? Voi zat? Voi riat lawnglawng um. Voi thum hi thawngṭha a um i cu voi thum a umnak zong cu Jesuh nih Farasi a soisel hna nak ah a um. Voi nga hi pe u pe hlah u tinak si loin Abraham le Melkhizedek cheuhra cheukhat an rak i peknak kong kha chim duh dangmi a ngeih caah a vun char ṭhan a si. A phi cu cheuhra cheukhat i biakam thar ah pe u ti zong um lo i pe hlah u ti zong um lo. Cun cheuhra cheukhat hi peknak hmaan lo taktak a si. Cheuhra cheukhat hi peknak hmaan lo si ka timi cu zeidah si tiah cun biakam hlun peknak zong a phan lo. Biakam hlun ah hin zeizat dan rak pek tiah cun cheuhra cheu hnih le datamah pahnih hi Jew innchungkhar kha ṭha te nih a pekmi hi cheuhra cheuzat cheuhra ah point kha cu va philh ko u. Cheuhra cheuzat biakam hlun Jew chungkhar Pathian a ṭihzahmi nih a pekmi hi cheuhra cheu hnih si. Cheuhra cheukhat si lo. Biakam thar ah cheuhra cheukhat pe u ti zong pakhat hmanh na hmu lai lo. Cucaah cun nihin ah kan zulhmi hi Kawl holh cun ho mei di mei si. Cun na pekmi hi cheuhra cheukhat zong lung ah a si fawn lo. Cheuhra cheukhat cu king ka nan si i na sianmi paohpaoh kha a min ah zei na bunh? Na pekmi cheuhra cheukhat si ma? Si la, na pekmi paoh tu kha a min ah zeidah na sak? Cheuhra cheukhat na sak bia si. Na ka zum ma? Ka, ka chim duhmi na vun kai thiam ko lo mei? Zakhat na pek tikah cheuhra cheukhat pek na duh a si ahcun thongkhat na hmuh ah khan zei bak na pek hau? Zakhat bak khan na pek lai. 90 na pek ahcun cheuhra cheukhat si ti lo. 200 na pek zongah zeidah si ti hoi lo? Cheuhra cheukhat si ti lo. Na fiang ko lo mei? Thongkhat na hmuh i 200 na pek ahcun cheuhra cheukhat si ti ma? Si ti ma? Cabawm ah khin 200 va senh law thongkhat na ei ah khin na phaisa hi holh thiammi si law nga se phu te phu ma ho bu ti la cabawm a thleh dih lai. Si can cun cheuhra cheukhat cu kanan dakaw a si cu posa kan tuatter lai i se phu te phu cu zakhat ah zatlawng na si thongkhat ah zat a si thongkhat i zakhat na pek lawng lawng ah khan na pekmi kha a min zei cheuhra cheukhat si. 90 na pek ah cheuhra cheukhat si ti lo. 120 na pek ah cheuhra cheukhat si ma? Si la sinain cabawm i na senhmi paohpaoh kha a min ah zeidah na sak? Cheuhra cheukhat na nihin ni na pekmi hi na sian tawk te khan na pek na pekmi paoh tu kha a min ah zeidah na bunh? Na pek ning hmanh i nangmah hmanh in na fiang lo. Na pek ning tu kan chimh hna bia si. Atu i thawhlawm nan pek ning hi cheuhra cheukhat nan pe lo. Zeidah nan pek? Nan sian tawk te kha nan pek i nan sianmi tu kha min ah zeidah nan bunh? Ma cu man pe nan i hngalh lo cu le si ko ma? Nan pek mi hi cheuhra cheukhat si ma? Si lo. Nan sianmi paoh tu kha nan pek i nan pekmi tu kha min ah zeidah nan sak? Cheuhra cheukhat. Ma cu alak a duhmi a duhmi nan um maw? Si ko lo ma? A tlangpi thu in cucaah vun chim ka duhmi cu biakam hlun hmanh i cheuhra i cheu hnih an rak pek a si siah cun biakam thar ah cun cheuhra i cheu hnihnak a tam deuh tu hi lungtho te le siannak te he a pe ding kan si. Cheuhra cheukhat pek nih hin nan ṭhan hi an donh hna cu. Zeiruang dah nan ṭhan an donh hna ti cun thongkhat na vun hmuh tikah pek ding cu zakhat. Zakhat ka pek ahcun awng hmat ka ngah tiah na ruah cu. Thongkhat na hmuh tikah zakhat lawng na peknak hi cawnpiaknak hmaan lo deuhmi, a tling deuh lomi nih an kham. Peknak ah na ṭhan khawh lonak a ruang hi ho nih dah an donh? Cheuhra cheukhat nih khan an ṭhanter lo. Peknak hi siannak tein lungtho tein biakam hlun ah cheuhra cheu hnih an rak pek i biakam thar velngeihnak chinchin ah cun cheuhra i cheu hnihnak. tam hi siannak le lungtho tein a pe ding kan si ti hi na run philh lo ding ah ka duhmi si. Nannih cu thongkhat la kha nan ei zakhat kha pek nan duh i zakhat kha lai lei nan member zong kha nan hei cheu pah hna. Cun annih zong kha cheu nan hei duh. Cun biakinn zong cu nan pastor te an piangthar theng lo zongah kan thi kan lo tikah mah ṭhiamṭhiam si lai tiah nan hei ti. Zakhat kha si kho na lo khan nan cheu i thing siseh law a kiak nih ding khi si cheu awk ṭha lo tiang nuhmui thing cheu khin nan cheu dih zei kha dah nan cheu zakhat te kha nan cheu lo ma zia zakua chungah khan nan cheu deuh ko lo ti zakua chungah khan vun cheu deuh nak idea nan ngeih lo nak hi cheuhra cheukhat kan hman ca si. Cun pek zoh law atu hi zei zei diu ka ti lo cu Bible i peknak kha dawh yu tin ka chim ko cu. Kan cu Bible kan leh la lo tikah khan Bible nih zeitin peknak dah ngeih ti kha kan hngal lo. Biakam hlun ah hin cheuhra cheukhat lawng an pe lo cheuhra cheu zet cheuhra cheu hnih. Nang cu biakam hlun pek ning zong na phan lo biakam thar pek ning zong a si huaha lo a lai a fawi zong tak khan na pek. Cu zong cun na ka khan cheuhra cheukhat na ti sawsawh in na pekmi paoh tu kha a min ah pa si zongah nute na ti nute si zongah nute na ti ti phun khi si. Sifam biakam hlun ah khan cun atu ka chimmi voi riat um ka timi cu biakam thar kong fawh ka chim bia. Biakam hlun ah Atu ka chimmi cu biakam hlun ah um lo ka ti lo. Biakam hlun i an pekmi fonh dih tikah khan cheuhra cheukhat pi nan pekmi fonh tikah cheuhra cheu hnih si ka ti bia ka si. Cun atu ka chimmi cu biakam thar ah hin cheuhra cheukhat ti hi voi riat a um ee ka ti bia ka si. E cu voi riat cu pe u pe hlah u tinak pakhat hmanh um lo. Biakam thar i kan nih vel ngeihnak chan i piangthar pawl cu siannak le lungtho tein biakam hlun nih an hmanh khan tam deuh a pe ding kan si ee ti kha ka vun fun duhmi cu a si. Biakam hlun ah cheuhra cheukhat biafang um lo ka ti lo. Biakam thar ah voi riat umnak kong kha biakam hlun chim ahcun a tam tuk lai caah khan biakam thar in an theih awk tlak te kha ka vun vei tak bia khi si. Fiang ko lo mei? Si makaka law phun in kan hmanmi kha makaka a hmaan lomi si. E ahohmanh nih cheuhra cheukhat nan pe hrimhrim lo. Nan pekmi hi lung ah cheuhra cheukhat si lo. Tam deuh a pe na, tlawm deuh a pe na nan si ahohmanh nih cheuhra cheukhat nan pe lo. Na na tabo ko ko lo mei? Mah cun peknak cu nihin ni peknak in nanmah nih atu le shi nan hmanmi hi nan sian tawk tein nan pek i cu nan pekmi cu an min ah zeidah nan sak? Cheuhra cheukhat nan sak bia tu a si ee kan ti hna. Cucaah biakam thar i pek ning cu cheuhra cheukhat lawng hi pek phung si rua tiah nan ruahmi hi hrawhpiak kan duh hna. Mihinak hin tam deuh pek hi dawkaw a phung a si. Biakam hlun ahcun cheu biakam hlun design na kal cu atu hi biakam hlun pek ning in ka kal tiah nai ti caah na kal ning hi biakam hlun na phan lo a tan tim lawng na si kan ti khi kan chim duhmi cu si. Biakam hlun ahcun cheu hra cheu hnih an pek nang nih cheu hra cheu khat na timi hi biakam hlun peknak zong na phan lo ka ti bia tu khi si. Cun nihin ah cheuhra cheukhat ka pek na timi zong na pek lonak kong le na sianmi paoh tu a min ah cheuhra cheukhat na saknak kong kha ka vun fianter duh bia si.